صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di pengkajian ilmu Allah, di channel pengkajian ilmu Allah yang membahas tentang mengupas yang tersirat dari yang tersurat, hakikat, tarekat, syariat, ma'rifat. Kali ini saya ingin mencoba mengupas, bermusyawarah, bermusyakarah tentang diri. Janganlah engkau menjadi kafir zindik. Jadi suci itu membuang semua apa-apa yang gak suci dalam diri. Maksud suci ini, tolak semua, buang semua, hilangkan semua, tolak yang tidak suci. Sebagaimana awal kita ini suci. Awalnya innalillah, awal itu innalillah, ya. Innalillah, sesungguhnya daripada Allah. Makna syariat innalillah daripada awam itu daripada Allah. Kalau di makna hakikat itu berbeda. Kaum syariat, kaum awam memaknai sebutan daripada innalillah, sesungguhnya daripada Allah. Kalau di hakikat dari Allah, asal Allah, mula Allah. Kalau di hakikat bermula Allah, bukan Allahnya yang bermula. Jangan terbalik. Allah tak bermula. Allah itu tiada yang memulakan. Allah itu diawalkan, diadakan. Paham ini? Maksud daripada Allah, mula Allah. Bukan Allah itu yang bermula, bukan. Kita ini mulanya Allah. Maksud mulanya Allah. Kita ini bermulanya daripada Allah. Jangan salah paham, jangan terbalik. Maksud innalillah, kalau makna syariat daripada Allah. Inna, sesungguhnya, lillah, lillahi, inna lillahi, inna, sesungguhnya, sungguh-sungguh. Ini ikrar. PL-nya PL ikrar, PL madi, sumpah. Kalau ada awalnya bunyi inna, ini sumpah. PL-nya PL amar. Jadi kalau bunyi inna, PL-nya PL amar. Jadi inna itu sungguh-sungguh, betul-betul, benar-benar, lillahi, inna lillahi, bagi Allah, lillah, kepada Allah, kepunyaan Allah, kuasa Allah. Inna lillah wa inna lillah ilaihi rojiun.
sungguh-sungguh kepunyaan Allah, kepada Allah, daripada Allah, sungguh-sungguh Allah. Apalagi? Jadi kalau makna di syariat innalillah, daripada Allah, ini makna awam. Kalau makna di makrifat, sungguh-sungguh aku ini Allah, sungguh benar aku Tuhan. Sebab di situ tidak ada diri manusia, tidak ada perkataan manusia. Innalillah, tidak ada makhluk di situ, tidak ada bagi makhluk di situ. Innalillah, tidak ada makhluk di situ. Halus sekali kalau mau dihaluskan, ya. Jadi paham makna ini berbagai macam makna. Tidak boleh kita menyalahkan paham syariat, menyalahkan paham torekot, tidak boleh menyalahkan paham hakikat. Berpulang kepada kita duduk di mana, peringkat di mana, kepahaman kita sampai di mana. Jangan saling salah menyalahkan, nggak boleh. Orang yang duduk di kajian makrifat jangan menyalah-nyalahkan, jangan menyesat-nyesatkan orang yang duduk di peringkat syariat, torekot, tasawuf, dan lain-lain. Nggak boleh. Usuluddin, kaji usul, kaji awal, jangan, nggak boleh. Jadi ya, bermulanya Adam itu daripadaku. Bermulanya kau itu aku. Ini kan kalau bahasa macam ini bagaimana? Jadi mesti kita paham, kita buka kajian ini di mana kedudukannya. Kalau sudah sebut seperti itu, banyak orang yang salah paham. Kenapa? Dia nggak pernah dengar, dia nggak tahu. Ada pula katanya, ya kan? Ada pulanya aku bermula daripada aku, kau bermula daripada aku. Ini saya berbicara di kedudukan makrifat. Bermulanya kau itu aku. Ini makna innalillah. Ini makna innalillah. Awal mulanya kau itu aku. Ini di kedudukan makrifat. Yang kusampaikan, yang kubicarakan, ini kedudukan makrifat. Bukan mulai ini aku kau. Kau itu nggak boleh mengatakan kau itu bermula daripada aku. Syirik namanya. Kau bukan aku. Aku ini bukan kau. Aku ini kan Tuhan. Kau makhluk. Kau yang kuciptakan. Kau yang dijadikan. Ya. Jangan bilang aku bukan Tuhan, yang bicara ini bukan seperti itu. Jangan salah paham. Ya. Ini biar paham. Di sini aku menjelaskan. Kalau kalam Tuhan itu puji Tuhan. Ini makrifat. Jadi bagi siapapun yang melihat video ini, yang mendengarkan, yang masuk di channel YouTube saya ini, jangan komen. Lihat saja, dengar saja. Dengar, lihat. Aku nggak mengundang kau untuk melihat video aku.
siapapun yang melihat video ini silakan lihat, tapi jangan komen. Kalau kau di kedudukan syariat, diam saja. Ini bukan bab untuk kaum syariat. Nggak usah kau komen yang macam-macam. Suka, lihat. Nggak suka, kau boleh tidur, kau boleh tinggalkan channel YouTubeku ini. Ini kau udah nggak paham, kau lihat videoku, kau komen yang macam-macam. Ya, boleh lihat, boleh dengar, tapi jangan komen. Saya nggak minta kau komen macam-macam. Boleh dengar. Kalau nggak sesuai, silakan buang. Ambil yang bagus, dan buang yang tidak bagus. Oke? Ya, kita lanjutkan ya. Innalillah, ini bab awal. Mana yang innalillah? Mana yang dikatakan innalillah pada diri kamu? Mana? Coba. Apanya yang innalillah? Yang mana innalillah? Kenapa kau katakan ini innalillah? Kau ini dari Tuhan kah? Kalau kau katakan kau dari Tuhan, maknanya kau Tuhan. Itu kau sudah syirik namanya. Apanya yang ada pada diri kau ini Tuhan? Hah? Kan mesti dihaluskan, perlu dijabarkan. Jangan syirik. Jangan kau katakan kau Tuhan kalau kau gak paham kau ini apa. Kalau kau Tuhan, boleh kau katakan kau dari Tuhan. Kau ini kan bukan Tuhan. Bagaimana kau katakan kau ini dari Tuhan? Apanya yang ada pada kau ini dari Tuhan? Mana boleh kau katakan kau dari Tuhan kalau kau bukan Tuhan. Ya, pahami kata-kataku. Batalah apa yang kau katakan. Innalillah. Kau nggak boleh mengatakan innalillah, sebab tak ada makhluk di situ. Hanya Tuhan yang mengatakan. Tuhan itu, dia itu daripada Tuhan. Nah, inilah makanya kita harus masuk di awal dulu, bab paling awal, mula-mula mesti, dan diawali bab mensucikan diri, bab kesucian. Jadi bab asas makrifatullah itu awal daripada yang awal. Untuk masuk di bab makrifatullah, kajian makrifatullah, harus diawali azasnya suci. Kenapa awalnya kita ini mesti suci? Kenapa awal kita ini harus suci? Ketahuilah Tuhan kamu itu maha suci. Ketahuilah Tuhan kamu itu maha suci. Nggak boleh kau katakan kau daripada maha suci kalau kau nggak pernah suci, tidak suci. Bolehkah kau mengaku daripada maha suci yang kau ini nggak pernah suci, tidak suci? Boleh nggak? Boleh nggak mengaku daripada maha suci kalau kita ini tidak mau berusaha menyediakan yang maha suci? Boleh nggak? Maka batalah pengakuan innalillah pada diri kamu. Tak akan duduk innalillah pada diri kamu kalau kau tidak suci. Kalau kau mengatakan kau ini innalillah, maknanya kau ini daripada yang maha suci, karena Allah itu yang maha suci. Nggak boleh kau mengaku innalillah kalau kamu tidak suci. Itu maksud daripada mendudukan innalillah pada diri kita. Innalillah ini sumpah, pengakuan.
Jadi bukan nggak mudah, tidak mudah mengucapkan innalillah. Bagi orang syariat itu sangat mudah mengatakan innalillah, innalillah. Dengar orang mati bilang innalillah, tetapi tidak paham makna innalillah itu, kedudukan innalillah itu diletakkan kepada makhluk. Tahu nggak makna daripada innalillah? Kenapa diletakkan kepada makhluk? Ini kajian makrifat. Ini kaedah makrifat. Bolehkah kamu mengaku daripada Tuhan, daripada Allah, kalau kau ini tidak suci? Maksud daripada innalillah, innalillah, daripada yang maha suci. Allah maha suci nggak? Suci kan? Terus kau katakan innalillah, maknanya daripada Tuhan yang maha suci. Kayak gitu. Kalau kita katakan innalillah, batal perkataan innalillah kamu apabila kamu tidak suci. Batal itu. Jadi tidak sesuai apa yang kau ucapkan, yang kau panggil dengan keadaan diri kamu. Nggak masuk, nggak duduk, dusta, bohong. Pernyataan kamu itu dusta, pembohong. Inilah yang dipanggil awal daripada mula-mula sekali, awal-awal sekali, pertama-tama. Inilah awaluddin. Inilah awaluddin makrifatullah. Bukan mau mengenal Allah terus. Ini belajar terus mengenal Allah. Pertama sebelum mengenal Allah, awaluddin makrifatullah. Awal hukum mengenal Allah, awaluddin. Mula-mula, pertama-tama sekali, awal daripada yang awal mengenali Tuhan. Jadi apa yang kita kerjakan awal ini? Sebelum awal ini apa? Sebelum yang berawal ini apa? Sebelum yang pertama-tama sekali itu apa? Azas. Kenali diri sendiri. Kayak gitu, bro. Kenali diri kamu sendiri. Kenali diri yang zahir, maka mengenali Tuhan yang zahir. Nggak boleh, tidak boleh mengenali Tuhan yang lain. Kalau kau tidak raib, yang zahir mengenal yang zahir. Kalau mau mengenal yang goib, itu harus yang goib. Ini mau mengenal Tuhan yang goib, kok belum goib? Bagaimana mau mengenal Tuhan yang goib? Kenal diri rata-rata, kenal diri Tuhan kamu yang nyata. Ini yang mau dikenali, Tuhan yang nyata dengan diri yang nyata. Jangan mengenali Tuhan yang goib dengan diri kau yang nyata. Ingat itu, ya kan? Biar paham, biar kalian tuh tahu, ya kan? Kalau belum makrifat, jangan kau pernah mengajarkan makrifat. Yang harus mengajarkan makrifat itu harus makrifat dulu. Nggak boleh caranya begitu. Ya kan? Seperti itu, bro. Sekarang gini, boleh nggak orang yang belum makrifatullah mengajarkan ilmu makrifatullah? Bagaimana itu? Saya di sini bukan sombong, bukan mau tunjuk ilmu. Saya di sini hanya kepada ngasih penjelasan, ya kan? Jadi hanya orang yang sudah makrifatullah, cukup syaratnya mengajarkan tentang ilmu ma'rifatullah.
kaidah ma'rifatullah. Harusnya seperti itu. Saya berbicara bukan untuk kalian pemirsa. Saya bercakap ini untuk diri saya sendiri. Telinga dulu saya yang kena ini. Saya berkata-kata ini, saya dulu yang kena untuk diri saya sendiri. Adapun apabila kalau kau sesuai, kalau kau paham, kau boleh lihat, kau boleh pakai. Inilah yang namanya kita berbagi. Saya di sini bukan tunjuk ajar, bukan bermaksud menggurui, bukan bermaksud mencari murid. Nggak ada saya di sini. Nggak ada yang tinggi ilmunya. Nggak ada. Nggak ada ilmu. Tidak ada. Tiadalah sesiapapun. Tiadalah sesiapapun, siapapun yang mengaku sampai makrifatullahnya apabila Allah sendiri belum mengakui kemakrifatullahan seseorang itu. Maksudnya sahnya, sampainya salik ini, sampainya orang yang menuju makrifatullah itu harus pengakuan daripada yang dikenali. Orang yang sudah kenal kepada Tuhannya, suka Tuhan itu sendiri yang mengaku bahwasanya seseorang itu sampai mengenali Tuhannya. Jadi pengakuan Tuhan itu yang kita akui, yang kita kenali ini Tuhan bukan? Harusnya Tuhan yang mengatakan sudah mengenali Tuhan. Allah lah yang mengatakan kita sudah mengenal Allah. Kayak gitu. Mana boleh kalau kita mengatakan kita kenal Allah. Nggak boleh itu. Batal. Batal. Misalnya gini, Tuhan datang ke saya ya dari rumah. Yang mengatakan kamu sampai itu siapa? Saya kan yang mengatakan bahwa Anda itu, kamu itu sampai ke rumah saya. Kayak gitu. Tapi orang yang kita tuju, yang mengatakan, yang menuju ke tempat kita ini, kita yang menunggu destination, orang yang kita tunggu ini mengatakan kamu sampai. Bukan yang datang yang mengatakan dia sampai. Orang yang dituju destination, yang di tempat kita tuju itu yang mengatakan kita sampai kepada tempat tujuan, bukan yang menuju. Paham? Paham ini ya? Kayak gitu bro. Jadi kalau Anda datang ke rumah saya yang mengatakan Anda itu sudah sampai. Itu pun kalau ada saya. Biar kalian paham, saya kasih penjelasan seperti ini. Kayak gitu bro. Ya. Semoga paham ya bro ya. Jadi kamu tidak akan sampai kepadaku bila aku tidak menyaksikan kamu sampai. Dengar baik-baik ya. Kau tidak akan sampai kepadaku, tidaklah kau dikatakan sampai kepadaku apabila aku tidak menyaksikan kau sampai kepadaku. Yang menyatakan kau sampai, akulah yang mengatakan aku sampai kepadaku. Barulah kau dikatakan kau sampai kepadaku. Kau tidak akan boleh mengatakan kau saksi apabila aku tidak menyatakan, apabila aku belum menyaksikan, apabila kau belum menyaksikan aku. Kau tak boleh menjadi saksi kalau kau tidak kusaksikan. Tidak ada. Siapapun kau mengatakan mengaku diri kau saksi, bila tidak kusaksikan, kau bukan sebagai saksi. Batal persaksian kau itu. Batal kau sebagai saksi. Kau nggak boleh, kau tidak boleh daripada aku. Kalau bukan aku yang mengatakan, kau daripada aku. Kau kan nggak boleh, tidak boleh berbuat apa-apa. Kau tidak berdaya upaya apapun.
Aku yang memperlihatkan kau, aku yang memperdengarkan kau, aku yang memperkata-katakan kau, aku yang menghidupkan kau, aku yang menzahirkan kau. Kalau tak ada aku, kau bukan apa-apa. Kau bukan siapa-siapa. Ini makrifatullah. Ini kata Tuhan. Nanti dibilang kau salah pula. Lain ya. Bilangnya apa namanya lain, alirannya lain. Bilang wajibal wujud. Wajibal wujud. Apanya yang wajibal wujud? Wajibal wujud apa? Hah? Banyak yang bilang ini aliran apa, alirannya lain dengan saya, apa dibilang gitu. Nah, kan banyak ya orang yang bilang begitu. Wahabi lah dibilang, ya kan. Aku bukan Wahabi. Aku bukan Muhammadiyah, bukan Ahmadiyah, bukan Syataria, bukan semuanya, bukan. Nggak ada. Aku nggak ada aliran. Aku nggak ada aliran. Dia bilang, lalu ini paham apa? Paham syariat, torekot, hakikat, ma'rifat, kalam, musyahadah, dan roib. Itu paham aku. Tasawuf, sifat 20, martabat 7. Ya, martabat ruh, alam jabarut, alam lahut, alam malakut. Semua kita belajar. Tidak akan menyalah-nyalahkan lagi. Tak ada makrifatullah menyalahkan syariatullah, menyalahkan torikatullah, hakikatullah. Nggak ada, tidak ada. Kita di sini belajar semua. Bukankah syariat ini dibawa Rasulullah? Torekot ini dibawa Rasulullah, hakikat dibawa Rasulullah, makrifat juga dibawa Rasulullah. Kenapa kita saling berdebat, salah menyalahkan? Kenapa sesat menyesatkan? Kalau nggak paham hakikat, jangan kau campur hakikat. Jangan kau mengkaji hakikat. Jangan kau mengkaji mencela hakikat. Kau pakai saja syariat kau. Jangan kau mencela-cela, menjelek-jelekan. Kalau tidak pernah merasakan garam, kalau tidak pernah merasakan garam, kau nggak akan pernah berjumpa asin. Ini syariat. Di dalam syariat, dia mesti cari garam. Kaidah syariat, kalau mau tahu asin, pasti mencari garam. Mesti harus berjumpa dengan garam. Mesti harus lihat garam. Mesti menyaksikan garam. Ini kaidah syariat. Dia tidak akan percaya adanya asin kalau tidak bertemu dengan garam. Tak sampai makrifatnya kalau tidak melihat, merasakan, bertemu, ya kan? Kalau di bab hakikat makrifat tidak perlu berjumpa garam, asin sudah didapatkannya. Orang syariat, orang makrifat, ya kan? Orang makrifat nggak perlu mencari garam, nggak perlu merasakan garam, berjumpa, bertemu, itu nggak perlu. Kenapa? Kedudukan kaidah hakikat makrifat ini nggak perlu cari garam lagi. Kenapa? Tapi asin itu bisa didapat. Inilah perbedaan syariat, torekot, hakikat, makrifat. Mengapa di bab hakikat ini dia nggak perlu cari garam, asinnya sudah bisa didapat. Kenapa itu? Nggak perlu lihat garam, sudah bisa dapat asin. Sudah bisa. Bagaimana caranya? Bagaimana itu caranya? Nggak lihat garam, tapi bisa dapat asin. Orang hakikat ma'rifat, dia tahu asal daripada garam.
dia tahu bermulanya garam. Boleh nggak dapat garam? Hah? Di mana tempatnya garam itu? Di mana tempatnya garam? Boleh ada garam kalau tidak di laut? Mesti di laut. Bagaimana mau berjumpa garam kalau kita tidak di laut? Ya kan? Kayak gitu. Kayak gitu, bro. Biar paham. Jadi buat apa cari garam? Garam itu udah asin. Buat apa dapat garam? Garam itu udah asin. Tidak dirasa pun sudah asin. Ya. Nggak perlu dilihat, nggak perlu dirasa. Garam itu sudah asin. Untuk apa diasinkan lagi? Untuk apa dikenang-kenang? Allah itu sudah sedia adanya, sudah sedia nyata, sudah sedia wujud. Buat apa mau diwujudkan lagi? Ya. Jadi Tuhan itu di mana? Mau dinyata-nyatakan lagi katanya. Kayak gitu. Itu maksud arti daripada yang saya sebutkan itu. Paham ya? Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.